Dai ni tinang madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11 daw kaji 5 kaw na 13. Bai, nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, hpyi mu, shaloi nanhte lu na myit dai; tam mu, shaloi nanhte mu na myit dai; akau mu, shaloi nanhte a matu hpaw ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hte maren, hpyi mu, shaloi ngai jaw na, kamsham ai myit hte hpyi ai rai yang, lu na re. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Madu Yesu hte hku hkau hkau, jinghku hku ai lam nan mung re. Akyu hpyi ai gaw, anhte a myit masin salum hpe Karai Kasang kaw ap nawng ai lam nan re. Akyu hpyi ai ten hta, ma kaji langai mi gaw, tinang a kawa kaw gat sa wa nna, shi a byin ai lam mahkra hpe atsin ayang hpaw tsun dan ai zawn sha, Karai Kasang hpe anhte ga shaga dan ra ga e. Shing rai, anhte ni akyu hpyi ai majaw, Karai Kasang gaw anhte a matu lam shagu hta e galaw ya na gaw n rai nga ai. Rai tim, anhte hte Karai Kasang rau sha jawm galaw sa ra na sha re. Luka laika daw kaba 18 daw kaji 1 kaw tsun da ai gaw, n hkrit n sa tut e akyu hpyi nga mu, nga nna kasa Pawlu mung ya sha ya sha akyu hpyi let sak hkrung nga sa na lam tsun dan da nga sai re. Dai re ai majaw, anhte yawng mung shani shagu akyu hpyi lam hta shagu shaja let sak hkrung hkawm sa nga ga law.